Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL, realiza serimónia kepin dai ba dala sia ba estudante husi Departamentu Enfermajen hamutuk 538 molok tun ba halo estájiu. Serimónia kepin dai ne'e realiza iha Salaun Delta Nova Dili, kinta-feira loron 23 fulan Janeiru, tinan 2025. Reitór UNITAL, Claudino Ninas Nabias hatete, kepin dai ne'e importante tebes ba estudante sira-ne'e, no ida-ne'e hola parte ba profisionalizmu ba sira-nia prátika. Nune'e, ida-ne'e importante ba estudante iha Fakuldade Saúde, Fakuldade Siénsia de Saúde, Departamentu Enfermajen, hala'o estájiu iha ospitál no sentru saúde sira ne'ebé iha. Acho que etapa foun ida ne'ebé mais importante ke imi estudu, ke imi bolu kepin dai, kepin ne'e kepin cap, xapeu, iha inglés bolu cap, cap, xapeu, quer dizer que kuandu ema tau xapeu, la'ós normál ita bá xapeu iha loja, mas kuandu iha pozisaun ruma ka, iha ita-nia profisaun ruma ne'ebé, ema kuandu tau xapeu ne'e, quer dizer que ne'e hanesan faz parte de ita-nia profisionalizmu, ne'ebé refere mós ba xapeu. Tanba ida-ne'e ke faze ida importante iha ensinu superiór, liuliu iha Fakuldade Saúde, Fakuldade Siénsia de Saúde, iha Departamentu de Enfermajen. Depois de ha'u haree númeru de estudantes iha ita-nia universidade, iha UNITAL, ha'u haree ba kada fakuldade, no mós ba departamentu sira, demanda, mina ba departamentu sira ne'ebé rejistradu iha UNITAL, primeiru ba Fakuldade Siénsia da Saúde, númeru boot liu kompara ho fakuldade sira. 2000, kompara ho fakuldade sira seluk, fakuldade sira balu latoos 500, balu 200. Apresia ba promosaun husi fakuldade nian ba departamentu, ba fakuldade ida-ne'e ke estudantes barak loos. I ita-nia instrusaun ba novu anu ida-ne'e, ba anu letivu ida-ne'e, ida-ne'e mós númeru boot ne'ebé hakarak tama ba iha Fakuldade Saúde, Siénsia da Saúde. Ha'u haree ba kotuk, bainhira ha'u mai, hanoin fase tempu iha UNITAL ida-ne'e, iha 2012, bainhira ha'u remata ha'u-nia estudu ha'u mai, ha'u haree agrikultura barak loos, agrikultura fahe klase por klase, klase por klase. Maibé depois de tinan 10 mai, mudansa, evolusaun. Evolusaun ba demanda. Ne'e quer dizer que inan-aman mós komesa haree, la'ós inan-aman de'it mak haree, mas estudante sira, kandidatu sira, ita-nia alin sira, imi rasik bainhira imi remata eskola sekundária, imi komesa haree ona katak área ida-ne'ebé maka nia prosperidade futuru ne'e di'ak ba imi, di'ak ba família. Enkuantu estudante husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, Fibiana da Costa, sente orgullu no kontente, tanba husi etapa ida-ne'e, sira hahú aprende halo servisu profisionál. Estudante ida, bainhira asiste serimónia kepin dai ba dala sia nian, sente orgullu no kontente. Tanba husi etapa ida-ne'e mak ami hahú ami-nia servisu, ami-nia klase profisionál, tanba ami hahú entrega anin ba anin, no anin, no anin señora sira. Tapi bainhira ami halo ami-nia servisu iha estájiu ka tun ospitál, ami bele rai ami-nia servisu. Iha turnu rua ona mak tun estájiu ba iha ne'e para no tinan ida-ne'e, tun estájiu ospitál, iha Fralima. Ba estájiu klíniku ida-ne'e, estájiu durante fulan rua. Totál ba ohin tuir kepin dai ne'e 598 pessoas. Estájiu iha Fevereiru nia laran, difisil seidauk tanba karta ne'e maka tama iha Fral, depois ne'e hetan aseitasaun, mak tun dulu. Kona-ba esperansa ne'ebé mak ba ha'u no kolega sira iha, katak hahú husi ida-ne'e, ami mantein ona ami-nia an katak ba oin ami tenke rai ami-nia segredu, liuliu pasiente sira-nia segredu, tantu nia moras, nia hakarak oinsá, hahú ohin ba oin ne'e, ami tenke hakarak ka lakohi, ami tenke rai ona pasiente nia segredu. Ne'e mak tan ida-ne'e mak kepin dai ne'e iha atu nune'e ami halo juramentu, entre ami, ami-nia seniores no profisionais, atu nune'e bele avansa. Esperansa mak, ami kontinua. Reportajen Senhoria Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.